Tga am akken d ṣṣeḥ. Yurga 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 am akken d ṣṣeḥ. Yeḥḍer i udrar yuki. Yurga am akken d ṣṣeḥ. Yurga am akken d ṣṣeḥ. Yurga am akken d ṣṣeḥ. Yeḥḍer i udrar yuki. Axxam iqewqew, d asdegdeg. A ziɣ ur tettwalim ara. Ah, ya ssiɛqa. Ah, ur tettwalim ara Ḥmed Aberkan. Aǧu ad ceɛleɣ tafat, aǧu ad ceɛleɣ tafat. Ay aɛeṭṭar d-iɛeddan, awi-d yid-k lemri. D arfiq-iw i d-yennan, ay ibeddel wudem-ik fell-i. Ad waliɣ ma d ayen i nnan, acaqur yegguni-yi. Ad waliɣ ma d ayen i llan, acaqur yegguni-yi. Ẓḍiɣ s taḍuṭ aɛlaw, ismurejben-d lɣaci. I tmura ɛemmren agraw, zgiɣ-d mbeɛd am tili. Mi zziɣ ad ḥadreɣ ayla-w, yeḥṣel lmelk di lfuci. Mi rriɣ ad ḥadreɣ ayla-w, yeḥṣel lmelk di lfuci. Axxam iqewqawen. Donc, azul fell-awen, azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Azul fell-awen arkulli. Nesɛa kra lehdur, ad ten-id-nini. Nesɛa yiwet n lḥaǧa nniḍen. Donc, Ḥmed Aberkan, toujours d Ḥmed Aberkan. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ akka ciṭuḥ, Ḥmed Aberkan, ma tettwalim drapeau-agi, drapeau-agi mačči le MAK, drapeau-agi n tmurt taqbaylit. Donc, je suis pas du MAK nekkini, je vais vous le dire, je vous le cache pas, j'ai jamais eu ni carte du MAK, ni structure au MAK, ni cadre du MAK. Je n'ai rien à voir avec le MAK, mais ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ le MAK. Aḥuddu aḥunu fell-as, netta i ɣ-d-ixelqen drapeau-agi i tmurt taqbaylit. Justement, nekk ttnadiɣ taqbaylit. Taqbaylit, ma tessneḍ taqbaylit, ilaq ad tesɛuḍ drapeau. Nekkini, j'ai choisi wagi i d-xelqen akkagi, i d-ixleq Ferḥat. Ferḥat d yiwen nḥemmel aṭas, yiwen i ɣ-d-ifkan aṭas, aṭas n wafud, bac akken ad nemmeslay taqbaylit, ad nili d iqbayliyen. Bon, tella yiwet lḥaǧa, teẓram akk, iɛerbuben-agi, atnad ɛussen-aɣ-id, ɛussen-aɣ-id partout. Ɛussen-aɣ-id partout, nniɣ-awen-id déjà, wa s yiles, wa s Facebook, wa s la caméra, wa s rrṣaṣ, wa s upistoli, wa s umeẓẓuɣ, ad isel acu d-neqqar. Kul yiwen d amek i ɣ-d-iɛuss, surtout nekni s Leqbayel. Donc, nniɣ-awen-id yiwet lḥaǧa, tilawin tiqbayliyin, Ha, ḥadret iman-nkent. Ayagi txeddmemt akkagi di Facebook, nekk d iɛerbuben ur kent-ttṣerren ara. Aɛerbub jamais kem-iṣṣer. Aɛerbub mu kem-ixdiɛ ara, ur m-ixeddem ara ayen ilhan. Ḥader iman-im. Bon, même Leqbayel, ḥefḍen. Ḥefḍen aṭas, justement, i ccɣel-agi. Maɛlic. Mecki d aqbayli ara ireggmen, mecki d aqbayli ara ikelxen, mecki d aqbayli ara ikelxen yelli, mecki d aqbayli ara ikelxen weltma, ssmaḥ, pourvu que ur yettkellix ara mmi-s n Bexta, neɣ uɛerbub n Bnu Hilal, afuḥan. Donc azekka, ay atmaten, ḥadret ad tettum. Ḥadret ad tettum, ilaq ad d-takim zik, ad truḥem ad tessutunim la JSK. Xaṭer la JSK ass-agi, par exemple, je suis sûr et certain, 90%, lukan mačči d lmacakel-agi i ɣ-d-xelqen, lukan mačči d problème-agi i ɣ-d-xelqen, uguren-agi i ɣ-d-xelqen warraw n Bexta, tili la JSK ass-agi ad terbeḥ. Sûr ad terbeḥ. Xaṭer twalam amek i tleɛɛeb, twalam amek i yettak afud, lameɛna mi ara yeqqim ujewwer meskin, ilaq ad tilim akk présents. At Wagnun, je suis sûr et certain présents. At Jennad, je suis certain présents. Donc tura ilaq ad d-markim akk ugad ara d-iruḥen. Wid ara iprésentin Iɛeẓẓugen tura ad d-inin. Ṣḥab Ɛẓazga, ilaq ad waliɣ dagi, Ɛẓazga, demain à 10 heures, ad tilim di la marche. Ad nerǧu tura, ad kkseɣ aṭeḥḥan-agi ad d-iketben akka s taɛrabt, atan kkseɣ. Donc azekka, donc At Wagnun, atnad llan. At Jennad llan. Ad nwali anwa akka ara yilin azekka. Bilal Luni, azul, azul fell-awen akk. Ketbet-aɣ-id, ketbet-aɣ-id, ugad ara yilin azekka, ugad i d-iheggan iman-nsen, akk tudrin i d-iheggan iman-nsen. L'Algérie hier qrib terbeḥ. L'Algérie qrib terbeḥ. Bon, Tifra, Tigzirt, Tifra, Tigzirt, Fateḥ, Fateḥi, aḥuddu aḥunnu fell-awen, Iflisen kamel, ken-ihdu Rebbi. Iflisen d Iflis, akk Iflisen kamel. Ama d Iɣil Buswel, ama d Tifra, ama akk, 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 ama d Agni Umusi, ama akk, akk, qcuc meccuc. Iflisen kamel. Ilaq ad truḥem ar la marche. Iflisen kamel, ṣḥab Tegzirt kamel, Abizar, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ilaq ad truḥem. Xaled Bulctub, azul fell-ak a Xaled, amek tettiliḍ? Ad k-id-ssaliɣ ma tebɣiḍ, ah? Ad k-id-ssaliɣ a Xaled. Aha, ma d argaz i telliḍ, hadi da, tugadeḍ. Ccmata. Donc, Cmini, Abizar, atan llant Saḥariǧ, azul fell-awen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive JSK, Buzgan, à 10 heures on sera là-bas. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, ṣḥab Buzgan, c'est confirmé. Azekka ad ilin warrac n Buzgan, warrac Iɛekkuren. Ima, d asdegdeg. Buzgan, Iɛekkuren, Iɛeẓẓugen. Yallah, sariɛen. Waha, munbaṭiḥ lxut. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Acu d wagi yeqqaren nekk n Bgayet? Wagi aqcic-agi n Bgayet i yeqqar ad d-aseɣ. Ulamma msakit ahat ur nexdim ara aṭas, aṭas fell-asen ɣef zzelzla-agi, mais wellah ar nehḍer, ar nɛeggeḍ, ar d-nenna, atan même le MAK ifka-yawen-in ciṭuḥ uṣurdi, nekkni diɣen sya ad d-nejmeɛ ciṭuḥ, ur d-iniɣ, ur ssineɣ amek i xeddmen les cagnottes-agi. Wala ad sḥefḍeɣ amek i xeddmeɣ les cagnottes, je vous jure, ar xeddmeɣ les cagnottes, ar ṣurdi i d-ḥellaɣ ar d kunwi yaweḍ alamma d acu ad awiɣ ciṭuḥ. Ad d-aɣeɣ lkar, neɣ ad d-aɣeɣ akamyun. Ad awiɣ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ. Lḥeqq lkar neɣ akamyun. Xa ulac wi d-isellen. Voilà. Lḥeqq akka tqerɛet n ccrab, 2 euros 50. Lwad Ɛisi ad ilin daɣen takit à 10 heures. Ukan, ilaq ad ilin akk azekka. Iwaḍiyen. Ḥudd aḥunu fell-ak a Karim Lyani, d asdegdeg. Donc Iwaḍiyen, ils sont là, Iflisen n lebḥer akk-nni. At Yeǧǧer. At Yeǧǧer diɣen takit Sufyan Uzir, azul. Vive Mellal, vive Rebbi. Leqṣer, ad d-alin, ad s-d-wala. Ma txuṣṣem kunwi, ur nettwala ara. Ad s-d-wala, ma txuṣṣem kunwi, ur nettwala ara. D kunwi d tacemmaɛt, d kunwi d tafat, d kunwi. Aql-iken juste à côté de Tizi Ouzou. Ad s-d-wala, ma txuṣṣem kunwi, ur nettwala ara. Allez, encore, on continue. Wagi ur ẓriɣ isem-is. Micli, ahat Micli. Ḥuddu ḥunu fell-ak. At Micli, ad d-asen. Ad d-asen At Micli, bien sûr. Ad d-as Ǧamal, ad d-asen akk At Micli. Aẓeffun. Aẓeffun. Tiɣert-aɣ i lebḥer, tiɣert-aɣ i lḥut. Vive JSK. Ad tuɣalem lḥut, ad d-yuɣal 2000 i kilu. Qlawen ad txedmem ula d lḥut. Donc, Aẓeffun, Mɛatqa, Imsunen. Ah, bien sûr, nettu ara Imsunen. Imsunen, Tawrirt. Aql-aken-id à côté. Ah, oui, bien sûr. Donc, Nadi Wadi Ɛisi, Dizor Tizi Uzzu, Iɣram Aqbu, même ṣḥab Aqbu ad d-asen, Buzgan ad d-asen, kiqaru sali-yi-d, sali-yi-d, ur d-salayeɣ yiwen pour l'instant, leɛnaya-nwen aql-aɣ nhedder justement, ad nwali ugad ad d-iruḥen azekka ar winat. Donc, atan llan Buzgan, llan At Wagnun, llan Imsuḥal, Asif Lḥemmam, Micli ad d-asen, Wad Ɛisa ad d-asen, Draɛ Lmizan ad d-asen, Allaɣen, Bgayet ad d-asen, Wagnun, aql-aɣ dagi, vive Mellal, aḥuddu ḥunu fell-awen ar belli, Bumerdas. Awi, ad d-asen ula i Bumerdas. Ad as-degdeg, ad terwi ma usan-d i Bumerdas. Aḥuddu ḥunu fell-awen, ṣḥab Bumerdas, ha? Aɣ-d-rrem tissas, ṣḥab Bumerdas. Aɣ-d-rrem tissas. Ḥuddu ḥunu fell-awen. Donc, Iɛekkuren, ad k-iqqar, tous avec toi, Dda Ḥmed, azul fell-awen akk Iɛekkuren. Waḍiya ad d-asen, Leqṣer ad d-asen, Tala Ɛmara. Tala Ɛmara, ad d-in Ṛebbi ad twalim lǧameɛ-nsen, yesɛa zzin n tmaziɣt. Ad teslim akk ɣef warrac Tala Ɛmara. Ḥuddu ḥunu fell-awen. Azul, Ḥmed, atan Zahra, waqila, kulli. Wagi Paris, Paris, ad xemmeɣ. Makuda, ad d-asen ṣḥab Makuda. Vive Makuda diɣen, fkan-d irgazen. Ah, tḍeɛɛer d-fkan. Ḥeqq Rebbi, ḥuddu ḥunu fell-awen. Lewnis-agi d-tefkam akka, sincèrement, d abaxix. Ẓriɣ amek ara s-id-semmiɣ. Lewnis Ḥemzi-agi, wellah ma ẓriɣ amek ara s-semmiɣ. Bon, d abaxix i nutni. Mi nekkni, ẓriɣ amek ad d-nsemmi akken i qqaren, d asdegdeg. I tmurt taqbaylit, d asdegdeg. Yerwi-ten. Ẓad iqqim-asen da, ɛad iqqim-asen da, uqen akk amek ara s-xedmen akk. Voilà. Ixuṣṣ ṣṣut a Dda Ḥmed i k-qqaren. Parce que ssawalen-d, aṭas i d-issawalen. Tixert ɣer usiwel-agi ma nxeddem les lives ay atmaten. Oh là là. En force demain, wagi, en force demain, anwa? Ḥuddu ḥunu fell-awen akk-nni. Anwa? Tuǧa avec JSK, Tuqbil. Azul, Taqerbuzt. Azul fell-awen. Bni Zmenzer. Ha, yemma. La, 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 la. Ha, la, la, ṣubben Bni Zmenzer. Ama tṣubbem-d kunwi dɣa dayen. Laqṣer, Bgayet, azul fell-awen. Wagi k-iqqar di Mɛesker ad d-iruḥ, ad d-, Muḥemmed, di Mɛesker ad d-idimari. D asdegdeg At Wagnun, lɛerḍ ṣṣeḥ. Buḥemza, Aqbu, Friḥa. Alḥemdulillah, llan ṣḥab Friḥa. Kǧaleɣ ḥaca ččumar i yellan. Tura ṣafi llan ṣḥab Friḥa. Awi-d ukan a sidi, atan llan Friḥa, Buzgan, où sont les gens de Boughni? Justement, ad twaliḍ, ils ont, Ɛẓazga, Sidi Ɛli Mudar. Ɛẓazga, si Mudar n Ccerfa. Ulac Iɛeẓẓugen pour l'instant, ur d-ufiɣ ara yiwen n Ccerfa. Ur d-ufiɣ ara yiwen n Iɛeẓẓugen, ṣḥab Ccerfa, imrabḍen n Ccerfa, ils sont toujours vive la JSK i qqaren. Imrabḍen n Ccerfa akk ḥemmlen la JSK, ḥemmlen tamurt taqbaylit. Ssneɣ-ten mliḥ. Xulḍeɣ-ten imrabḍen n Ccerfa, n Behlul, vive JSK i qqaren, vive taqbaylit. Vive Rebbi diɣen. Aqawej, aḥah, Buɣni, atan wwḍen ṣḥab Buɣni. azul fell-awen. Tamenrast, yeqqar Bib Mellal, mi tettruḥum ara. Friqat. La, la, Friqat. Hada, c'est un plaisir, ṣḥab Friqat. Ad d-tasem ar ɣur-neɣ, azul fell-awen, ṣḥab Friqat. At Dwala, nniɣ-ten-id, azul fell-ak a Dda Ḥmed, Ilizi. Bib Mellal, Tukbal, Tukbal, Aɣrib. Alḥemdulillah, a sidi, a Saɛdi, a Saɛdi, serreḥ-asen-d i ṣḥab Aɣrib, ad d-ruḥen ɣer ɣur-neɣ, a sidi. Ahan, iserreḥ-aɣ-id Sidi Ɛic, Wad Amiẓur. Donc, attan, safi teslam akk belli y aura une marche azekka, Draɛ Lmizan, Ilizi, Meɣniya, Wad Amiẓur, Friḥa, Bib Mellal, Bib Mellal. Donc, c'est un plaisir azekka. Ad tilim akk di la marche, Ɛin Rrif, Meqleɛ. Azul a ṣḥab Meqleɛ. Armi d tura, xwali, ya. A xwali. Ǧemɛa n Sariǧ, a Meqleɛ. Ma Tizi Ɣnif, azul fell-awen. Ṣḥab Ubiẓar. Ya les Miḥala, les Zururu, les Buxerruf, les Mekla, mačči d aman zeggaɣen, ad ten-id-nadreɣ. Ǧemɛa n Sariǧ, azul i Igerraḥen irkelli, azul i les Buslimani. Ad isell Hadi, azul i Nayt Judi, azul fell-awen akk a Ǧemɛa n Sariǧ. Iɣil Buzgan, Iɣil, azul fell-awen. Obligé ad d-truḥem a gma, Bab Zzewwar, vive JSK, vive Mellal. I leɛnaya-k, Bab Zzewwar ur ttruḥ ara. Ur ken-neḥwaǧ ara les Algérois, kenwi ɣef kan axeṣṣar. Ur ttruḥ ara i leɛnaya-k, Bab Zzewwar-agi, kunwi qqimet kan dinna, ruḥ ad tsupportim Bab Zzewwar-agi dɣa. Bwira, Bwira, vive Mellal, vive JSK. Azul fell-awen irkelli, Tubiret, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣḥab Tubiret diɣen, d asdegdeg. Lqahra, alḥemdulillah, atan yella yiwen Lqahra. Smaɛil, azul a Smaɛil, a sidi, atna ṣḥab Lqahra, ad ruḥen ad supportin JSK. Belqasem Qasi n Buɣni, Aɛfir Msuḥal, llan, llan, llan. Azul, Udaṣa, Udaṣa, Ferɛun Amizur, azul, Agni Yeɣran. Han Agni Yeɣran diɣen Sliman Ɛazem. Ahan ttakin-d akk lwiski sɣur Dda Ḥmed. Ad terwum les sandwichs azekka sɣur Mellal. Ma seksu ulac, seksu di Ddecra. Les sandwichs di Tizi Wezzu. Azekka, yella lkacir. Alors, llan les sandwichs. Kacir, lpuli ulac, ɣlay. Yella lkacir, ciṭuḥ n weɣrum. Tfehmeḍ? Yella lkacir, ciṭuḥ n weɣrum. Azekka, ad wen-nefreq akk ciṭuḥ, ixerraṭ ad d-ruḥen. Bon, azekka, ad awen-d-mleɣ acu ara yilin, ad awen-d-fkeɣ les casse-croûtes, les sandwichs ara yilin azekka. Voilà. Alors, azekka ad ilin les sandwichs, akkagi, amerṣu n weɣrum. Hata. Akka. Ma tebɣam ad d-truḥem azekka. Alors, tesɛam une tranche sandwich, une tranche akka, mačči d lkacir, wagi mačči d lkacir. Jambon. Jambon s weɣrum, ad terreḍ akka ar daxel. Ha-t-a acu ara yilin azekka. Ad d-truḥem, wagi c'est payé sɣur Mellal, akked Ḥmed Aberkan. Ha-t-a, un bon sandwich, akkagi, ad s-txedmeḍ akka ar weɣrum. Ha-t-a, qqaren-as, ha-t-a, d asdegdeg. Voilà, azekka ad teččem les sandwichs, ulac seksu. Ulac seksu, acu n seksu-yagi? Ad teččem jambon uḥelluf, ciṭuḥ n weɣrum. Voilà. Alors, azekka ruḥet-d sɣur Ḥmed Aberkan, jambon s uḥelluf. S uḥelluf. Fleury Michon. Fleury Michon d aḥelluf, yerna filière française d'éleveurs engagés. Jambon supérieur. Ad tewtem azekka jambon supérieur sɣur Ḥmed Aberkan. Voilà, axxam iqewqawen. Ad teččem ad teṛwum. Voilà, bɣiɣ ad d-hedreɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, rapidement kan. Ḥadret anda ken-ttkellixen. Taɛerbubt-agi ad tesmerkayem tiḥuna-nwen s taɛrabt. Xas ur tesɛim ara lekwaɣeḍ, ur ttmerkayet ara. Win i wen-d-yennan ur nessin ara taɛrabt. Mi tmerkim s taɛrabt, kkset-tt. Kkset ddin n baba-s. Ma yella tugadem les commerçants. Hein? Voilà. Donc, ulac taɛrabt di tmurt taqbaylit. Xaṭer bɣan ad ɣ-d-rren tinna n Bumedyen, xedmen-tt akka déjà. Asmi nella nekni, nettekkes, nekkini cfiɣ. Ils ont essayé les lycées. Ruḥet ar lycée Chihani Bachir ad tafem s teqbaylit. Niqal merkin-tt s taɛrabt. Ruḥet, ẓran, aṭas les enseignes. Xedmen-aɣ même tikeryas. Par exemple, public, xaṣ, lkar, asmerkin s taɛrabt, cemten akk ddunit. Yiwen lbaṭel, yiwen ṭṭlam, xaṭer ma tettwaliḍ taɛrabt d ṭṭlam, même Ṛebbi ad k-ikreh, teẓriḍ? Ḥader ad s-teqqarem Ṛebbi iḥemmel taɛrabt, yeqqar لغة الله ولا عربية. Teẓram, simmal tleḥḥum s taɛrabt, ṭṭlam, lmizirya, axlul, aldayen, ibeccan, iẓẓan, aberriḍ, d ayagi i tella lluɣa lɛarabiya. Ḥadret anda txeddmem, d'ailleurs ad twalim abaraj-nni, Taxuxt. La langue arabe-nni, lukan ad s-tekksem la langue arabe-nni, ad yuɣal ubaraj-agi, ad yuɣal d asdegdeg. Mi akken ad t-id-iwali Ṛebbi s taɛrabt, Ṛebbi ihbel, dayen, c'est pas possible. Ur ttxezzir ara même pas lǧiha-nni. Ur ttxezzir akk ar din akk. Ulac aman, ulac ayennat. Voilà. Ǧǧa ad kkseɣ aṭebṭub-agi. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, nqeṣṣer-d akk. Donc, ad ferḥeɣ yes-wen azekka. Ma yella wabɛaḍ di slogan, akkagi, Ḥmed Aberkan yella, yella. Ass-a, azekka, Ḥmed Aberkan yella, yella. Ala, xaṭi, maɛlic. Ass-a, azekka, JSK tella, tella. Ass-a, azekka, Mellal yella, yella. Ass-a, azekka, Ḥmed Aberkan yella, yella. C'est un plaisir. C'est un plaisir. Ad ferḥeɣ. Aḥeqq Ṛebbi ad iyi-tesferḥem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Sincèrement, je suis très content imi d-ufiɣ akkagi belli aṭas, aṭas n lɛibad ara yilin azekka. Umbeɛd, justement, ad s-neqqim i l'arabisation-agi, i bɣan akka diɣ, bɣan ad d-rren généralisation de la langue arabe. Nekni mačči d Aɛraben. Nekni d Leqbayel. Nekni, nekni mačči d Aɛraben, nekni d Leqbayel. Ur nesɛi ara akk, ur nesɛi ara tamusni taɛrabt-agi. Justement, après, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad nekkes même l'enseignement-agi, ad neqqim fell-as diɣen takit. Ad neqqim ɣef l'enseignement-agi, sɣaren arraw-nneɣ s taɛrabt, ad nekkes même l'islam-agi akk-nni i ɣ-d-ittawin yir aynat, yir, ur ẓriɣ ara, ad twalim anda ken-issaweḍ, anda ken-issaweḍ, bɣan ad ɣ-cemten, ama d tiḥdayin-nneɣ, ama d tudrin-nneɣ, takaskiṭ, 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 sɛan iṣurdiyen, kun ur nesɛi ara, bɣan ad ɣ-cemten. Donc, ḥadremt, ḥadremt ɣef yessi-nkent, kunemti a tilawin, ha, attention. Attention, wigi usan-d ad ken-cemten. Twalam la vidéo-nni d-xedmeɣ zgelli, mačči ala kunemti i yellan, aṭas n des vidéos, tlawin i yettuklaxen msakit, tilawin-agi sɛant nniya, ǧeɛlent d ayen yelhan, parce que aṭas, xawa, xawa, iɛerbuben, ttẓallan, aynat, netta, a winnat, tettawiḍ-d lehlak i yiman-ik s axxam-ik. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.